Good morning, family. Greetings and alofa lava in the lovely name of our Redeemer, Jesus Christ. Praise His name for another great opportunity to share the good news of His kingdom. Amen. Ia le tua, mo fo le manoa to e fa wa tato pol kalama, e lava na masani ai i tai au te itasi. Ia le li ona lana tau singa male ana pui nga ia le woto e moni manuia mai lo tatu wola ia lo mai le la am lia tatu por kalama nei tau nga pa ia ma tu fa no manu lava ia te oe wa tonu ma tu to ona le se me ma tu te fia pe ai lo fa unga nunga ia ma tu wala ai malanga fa lo alo lingi mai lo fa unga se I fa pa ia fa manuia ma fa uina ia I matou ia ile upo le poto yo matou ngutu ia maleanga o le malama yo matou tangata e fa soa ina ai lo finangalo so uina I matou le toto o Yesu Keriso ia malutia I foi te matou a foi le nei por kalama pa mania ia o foi on lava mai matou mafuta le nei tai ia fa uina foi le nei mafutanga ile fia le manuia marsanga le mu foi ai le viinga ia te o Yesu lo matu wali lo matu faola o e ala tu lo matu talo mene ya praise the Lord ya usular pese langi pese le fai mai e lo suafa Yesu e lo suafa Yesu e ia te oe, ilo
Praise the Lord. Ya. Mga yayo. Pwere ni whatunga. Mai o te vivi ia te oe. I lo uolanga nei. A olunga. E saun iai. Vi inga ere lei. Ia wa olunga e pe ona moni mauri tu spai. E le ia mangi fe au o fai ai. Pau a le o le fe au sidi. O le vi inga o le atua. O le wha manu. O le wha ne tanga. O le ala langa i le vi inga o le tupu o tupu ma le li o li. Ia e wha pēnā fo la le mele mana o mia na whai e tātou i nei. Ina ia i loa e tangata o le lalolangi i la tau te le tari tonu i le atua. E ta tau ia te ia le vi inga. O mea le lei uma tātou te mau e le lalolangi i nei. Ma lava singa e o ia i le soi fua ma le o langa. Ia i u i le vi inga o Jesu ke riso. An whesiri aisea. Wafo o iole po ngai ma le mafua anga o meu. Amen. Ia, praise the Lord. Ia, nei la ta hao, ia, pa au ina fo tātou mafutanga ma le whaasoa. E pe ona iai, i le, ia saitasi o tātou mau au tūla o le, nei ta hao. E whapea. Ia whau lau tangata. Whau lau a mio. Ati ae. Building your character. Building your character. If you find wina la mo tātou le Roma e lima, alona whai upu e tolu mare wha. Roma alona mta upu e lima, al whai upu e tolu mare wha. Pera alona whai tau wina le ngana Samoa. E le ngata fo i lea. Ua tātou mita fo i puapua ngā. Ina ua tātou i loa o le puapua ngā e tupu ai le ono sai. O le ono sai e tupu ai le mauti noa. O le mauti noa e tupu ai le wha moe moe. E le ngata fo i lea. Ua tātou mita fo i puapua ngā. Ina ua tātou i loa o le puapua ngā e tupu ai le ono sai. O le ono sai e tupu ai le mauti noa. O le mauti noa e tupu ai le wha moe moe. I wha peritania la le New King James Version of Romans chapter 5 verse 3 and 4 says, and not only that, but we also glory in tribulations, knowing that tribulation produces perseverance, and perseverance character, and character hope. And not only that, but we also glory in tribulations, knowing that tribulation produces perseverance, and perseverance character, and character hope. Amen. Ile ngara Samoa lai de upule fa Samoa le character o le mauti noa. Ya, e rola ito ina po le ale winga le fa Samoa mauti noa. O le character o winga fa alia. Amen. O le ala e fai mai le tato autu. Build your character. E fa pe fea o na fau lau ami. Winga le fau fuanga le ole. Kau fai fuanga le e aki yae. E develop low character. E fa pe fea o nga e developing a low character. Nga build low character. A o le ale mea le o nga mga o mia le ngā mea. E tu sai ma le mau ale apostolo. Fe mai e fau lo kako winga o kako winga ma kako omia amio e fau mai ko kongo mea popua nga o le popua nga e fau mai ai la wami o le ale winga o le upule popua i le fa pertani ala ia le tribulation no winga e fai fa o fa fika uli e pe vai on fa makala foi se o meu sauanga o ki nga ma fika o fa fela veio le olanga pe mai o inga e mo ma yela le on sai a wai le finga va pe le tua mai le on sai le yele au mai le on sai a vala au le ku au mai le on sai o nga mai le se me ma fuai o nga kupuro on sai se fa fika uli ia po se whainga ka po ngilu i kau o i ngā e whangau mai ele me o le ongosa se mea ke ika iai se mea ke le fia iai
se me whainga kāwhanga le wai o iei kongolo wolang. Tal waila ona o le whanga solonga o le tātou mta upu whaasolo. O lo mamafa le tala noa ina i le purpose and vision. O le tō wha mamao o lo iei tonu le wha moe moe. Ma le malo si anga. E mawhai iei ona taunu u se taunu unga le lei. Mo le vi inga o le atua. Sometimes, road to fulfilling our vision, it takes us through difficulties, both large and small. Ina la le pe folinga ya nga ye le mau le apostolo. Ina ia fa taunu ina le fa moe moe le le manu lauti le. Ina ia ho se taunu unga le. E ta tau ona moa e ta tau le ono sai. I fa fi tauri o le olanga le nei. Ilu i tau o le olanga. O le taunu unga la na o le mea ta tau te ho ye. Pe a o ka ko le mele o ka o le ongo sai. Ai le ma fai o ngai waku o le ka kia mo le ongo sai dunga lau ngai la ku le au mai le ai. E iai le me tupu ona whako aho o ai le ia ki oe o le ono sai. Amen. Ia e la kai mi ka kuk whapea ai. Wa le whapea ngi o iei le tō whama mao. O le moe mitinga le konga ia kia. O ka se ke leo le fale. O ka se ke leo le whakoanga o le pisingisi. O ka se mamao le mela uo ye. Uo wa ai le trophy. Uo wa ai le degree. Uo wa ai le mangu malo. Achievements. O le ua ki kilo ye. A le whapea la oe. Ai ngalo waku waka kalar fai ko ai kangolo ye. E ye le whapea ngā. O le soifuanga ma le olanga ni tātou te ye. E kako ke le maua whapea ngā manguia. Ai a whaifo i kako ke kau ye manguia whapea ngā. O lono inga. E ye se mafuanga o mafu ai o ngā e waveo ye. O se mafuanga o mafu ai o ngā e maua. A le o se ngā rua ngā sesi. Ia po ngā iau mākua. Mākua sa lako o whaia. Pero mera o manguia ko ke loisi ke vai ke minge. O ngā rua ngā o lako mākua ma lako ua a uma vai. Le o sele i pisingisima me uma. Ai o le soifuanga ia ma le o langa o tātou. E ao ina i o tātou savalia a wala whapea. Inga ia peo dai. Ia le character le fina ngalo ia le atua mo tātou. Amen. Awa ia ke mika ko whapea le li ia. Fele mele ngai fasingo mai la ele ngai ko fa mamau ngai au mai ave me foi que sau que foi le loco ave me foi que alu i fer al se vai ele a wala le o yo mo kwa fainga ka excuse me ave sini lava pega ele que me kali mai que fa longo ele kali le va pega I take you I lead you to this route in order to develop your character. Ia le mafuanga wa avei oi inga ia build low character. Ele vale ku lima le fasoa le tuari akako. Ele fale kongu le finga ngalo le tuanga mafai nga mafuanga ave kako inga. E lua me mafuanga ui kako ia wala finga kalo lang. Develop our character and produce responsibleness in us. Inga ia mawhai o ngā maua mai ai. Le makua i ngā anganga le leilea, ma le loko le leilea. Eke whau inga mawhai ai se ngā ruanga inga ia le lei. Amen. Kau ke li whanga ngau mai mangi characters. We were not born with those characters. So we have to learn. Kau ngā o inga kako. E le se kanga whangau mai loa poko. Nga whanga umai roka u ka ua. Le o ka ngaka umai wa achieve ni mea le lei o laka uolanga. E ke lei o la uolanga sava vali mai ai. A ka ko whalongo longi i kau ki ngonga ka ngaka ia ua kongo le Hall of Fame. Usually I always affirm my mother. I thank God for my father. I thank God for my uncle or my aunties. Or the teacher, or it's got the coach or the trainer. E kaka whawhikai o ka ngaka ngai ngā lako build, ngā whawinga o lako characters, ngā lako
developing o la ko kanga mafu ai o mai ile ko inga o langa manguia o ai awa a fa pe au mai le tu e o le vision ko e fa makala mai le tu e ma au wala ki savali e mau ki ngoa ai un ka ko fa pe it's okay God you can keep your vision I stay right where I am awa la le fa ka inga silia the best example for us define ai le mele o le mafo faula ia Josefa ora foi Josefa fa yanga biki Josefa era kali los futmal kasio Jakopo era kali o Isaac le grandson o Abraham fa ngaulo Josefa ese yar ka miki kirei ira uri ko sfuru fa ngamu wa pelle la ya Jakopo longa kali yang kangolora yor ko inga longa ofu fa pelle anga ye o le rope fo wa ye wa ave ye markama ya on mela uku wa faali le tua ya Josefa ile miti wa kele me vonga le wa fa ilo ye le tua o nga ye se me ke le lava o la ka o ko mai le lumanga yo le olanga Josefa e unga mangui ai longa makua mangui ai longa uso mangui ai longa in fact o se fa ka imuanga le o le fauinga o le malo nga fola le tua ya Abraham ke me o iro kalteia ang fa ye le tua ya Abraham e a veo e matupunga o nu tele o le ala le ilo Josefa o le mele u fa aria ko le tua ngi o le amakanga le o le fauinga o le malosi o Israel ia fai lo maribiki o angala ka ua ke nese konfiku fai upe iwa e o le sfuru tau fai lang kala i long kama fai lau miki mai ua wa ia le la mare masinga ma feku o sfuru markas o mai ifo mai kia o mai ifo mai kia fa longo le yonga uso ma ki ngai le o loko nga uso o nga fai le miki mo mo ifu seko o ifo ku yanga ia ko fai le miki le la mare masinga pe ko le markala arko ingo yako ko winga e o kala wa o malo ki nga mo uso ko sfuru mai o mai ifo ye usala le lo Josefa o le amakanga le o le faalinga o waku yaki e whaka uu ingai le ko whama mao le waka penga ingai le tua mo longa o langa e mangu ai longa ai nga mo nga uso e mangu ai foi le ngu a le amakanga le o le whaka singa o le malo le waka penga me le tua vai le mao le mea o le yele sila le tua a le ala whanga ingai le tua e kakara le Josefa o le mea la e mali nga ka u ye le tu nga faari le ku ya Josefa le miki ai le ka u ye le tu le awala e savalia e ka ngu ai le miki ile me nga mo e miki ai you know awa le me mo ya anga fa makala ye le ku ya Josefa le miki le fa makala o le awala la ke o ye ile me le o le ifo ko ka ke e kongi o le lua e afa e sa ngi ele uri ia lo ofu o fasi le mangu fa susu le koko le mangu le e ave lo kama no fa kaure o e fa mapolonga ave le ka nga potifara no ko lua e ki uso le fingere e ku o ko le fa pui moskemio anga fa makala ye ele le akale ye Josefa o le mea moia Josefa le aila o ke le maka o le la ufo pela i ave i o makua mal mako ainga o ke le manga o you see vai le kele o me your brothers are going to tear your favorite clothes if apenga they are going to throw you in a pit they are going to sell you as a slave your master's wife is going to lie about you accusing you of rape vai le kele o yama and even your master is going to have you put in jail where you will be forgotten for a long time vai ke lo me nga u ye Josefa a me ye le fa makala ye le tua ele fa makala ye le mikira de winga le mikira nga pa wal me le fe me Josefa o ki lo ko o lo ngo fo ngo fo ari ai ko me ko wi fo me ye kia you see e ila ka mi fa penga o lo langa wa va ko le ko se mo mitinga ya ki o se me ke le ai ke le ku ngai lo fare o nga e mi mikai rola ia mai ba we praise the Lord one day I will be there
ai ke leiro e le awala fa savali ko oi e ma fua la o fa savali ku ele ku ele awala fa kale o le a e uia e o fa ku me ye lua developing your characters and producing responsibleness i ko kongia ke oi e ai lo tangata la wa mio mo winga mai au mai ai fa fole loto le leie te au una ma tau tuai ma fai ai le au unanga ina ia vi ia lon sofa a wa le me mo ia anga fa makala a koe le tua le kau unga le miki le mar fa aso longa le miki le ia le kala langa Josefa e fai thank you Lord. I thank you and I affirm you, but I like to stay where I am now. I give no vision, keep your vision, pass it to somebody else. Whatever I mele me o ye kako. If I penga umale mele kako, wo ye kai mi au ga kupu fa fika au ye ke leke au nga, leke savali. Mai ka ko e ke mi ke fisi ba. Where is the vision? God, you promised me. One day I'll be on the front. Feo yele. Whatever ke ngo fakari. Whatever ngo ngofu. Ki ngangi me wo ye kia le makiva mar fale kong le feo ye. Ye pe nga fa ku nga. O mga fa we sabuelu ya kavi. Ai le kupua. Ai ra ku velo ya fe. E sa ro le kao. Vai le kuri solo. Alu solo yanga ngofoi ya lia mavangu o fefe wa fe o kuri so a wo mga fau usai ka kaunga e loa ya ile kai me li tai o ele tua i se awalanga o ngo me ye lua e peo loka ngaka e fau loka o la me kupu inga wa kiuse le finge ya e Josefa o la ku le finge ya Josefa e kawanga Josefa e la ke momo so la ile ka me kiki so la Josefa anga fa pele fa uinga ile tu ya wala fa kaya se mangue e lo ko finge io e ma Josefa o le mele e mo lo pu fala fa siokiro anga mo le ave fa lui pui ai ko lo muri nge ele ka malo pu fala so le no ko pepelo lo ko e umir kai mi ngo fo Josefa ko ngole fa pui fa kalinga o la nga ye ko va pe ala mo de le nganga pa i ole tu le loko Josefa o vai le ke leo le loko fa mangalo inga wo ko ngo so me ai ku ma Josefa ya ora me lo ko so le ki ngale me yer kamale ki ngale kala ku kamale wo fe ka ngisi o fe me kala le pe ngo fa sioki mo mako o le si kala o le si avakua o fa sioki o fe ai le kai mila inga o reveal Josefa nga ia la uria o fe kamis o vai mai le o na va fe nga handle Josefa le mele it's his character o develop long character o mo fai nga ia handle inga fa fika uli ai mai sela le mele le loko le fa mangalo sa fa pe ai grow le pizza le sile ko ngolongo loko mai le menga fai nga uso sa fa pe ai ko ya lo ko ave le fingele le coach ile menengo nga ki usinga inga ia e o isi au nga ko fa le ai langa mo de le tuolo na loto mai le mena fa ui mai ai o ia fa pe nga vo le ka ko don't rush awe ke fa va ve nga ma e ke o no se kofi mo lunga i se kulanga mo lunga se fa ai ka nga lue fa penga umale so ifuanga ni o principle nga le olanga ai le ko anga le aonga don't expect le se nga nga ai le ko anga ko ling don't expect malo lo ai le discipline ma o sai e ke le kai ke mo se melele o me umai o le ola pulea le ola fingau ma le nganga ka wivi melele o le character e afu ma le character ko o ma fau mai ka ko nga yo ka ko maku ya sola e lima vai e maki kiva ya e fale ko ka mai e ale nga e fale le leile onga e nga develop mo ye nga le so ifu o le ko akele o ka ko ia o manguia ma fa inga o lo ia is
o whaia o ngai si o fo mai isi a ingi singia o ave valele ia ua o kongo le o ngā ruenga le tua wofa misio ngale o whai whea ngisi a o le amakanga makua i maua laloa sa o le ulu kala o le porkala me isi o ka manga le whai it's a humble beginning maua lalo i o le menga amaka mai ei but later on will develop the character o ngā kulai mai ei lea o se loko lelei wa au na uma whainga handoinga le meo whawhika hauri uma langa o le mea leo o le wā o tama mateine i le o langa whapenge i mea kao fornication and adulteries it's like a game pia se ka longa le mea kemi o leo koe popole ika ngaka pa te mawhainga e handoinga mea umange pe a whai wa ele character le whai mai ele apostolo o lea o le ono sai o le mauti noa and your characters e o le wha moe moe. My last thoughts for you this morning. We were not born with character or a sense of responsibility, so we have to learn. Ka kou lei whanga ngau mai mangi winga le lei, ma le a mio le lei ma whai anga whakingo se au au ngare, e ka kauanga e a o inga mai lo whalongo le upu, a o inga mai lo whalongo i o mātua, a o inga mai lo ngā wai whalongo i lo taitai, whai whi au, o ai lava le tangata, o lo vai o ia a o inga, fia i le a o inga. Have a teachable spirit, love to learn, love to be taught, i le upu o le atua. Amen? Build your characters, develop your characters. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit, for your anointing upon us, giving us the word of wisdom, the word of knowledge, and the spirit of revelation to share the good news of your kingdom. And I pray that to bless each one who have a time, make them valuable, the time available to listen and to join our devotion this morning. Whamanuia ia i lātou uma i le nei tae ao le ali sa mātou mafuta. Ia o ngā whone nei upu e sufi o lātou loto ma mātou loto. Whatupu lo mātou whatuatua ina ia vi ia lo suafa i so se mea mātou te noia. Whawhitai. O nei awanoa lelei. Ia fo i le vi inga ia te oelo mātou wa li mo lo mātou whaola. Nei maso umai whababau la. Amen. Yeah, praise the Lord. Ia whamaria le tua i le. Nei fo i yaso i whiauma la singa o whiangai mo tātou ainga. Whialava anai te au na iai, may the Lord bless your hearts. Mana tua, e au ngā te le per whanongo longo, le ngā huai. I whautuanga ma o inga, e manui ai, ia. A manuia fo i le atua i tātou ainga, e whautua i atua mai, o nā manu Samuel, Samoa, e whautua i a malu whaia is marriage, ia waftai fo i se uso, pastor vili au whai, uta manita e au, ia. Fine ya sa ena sa ngala me Samoa. E wai whalitua ia me alofa stawa mai au kilani New Zealand, ia. Uso ia se wa muri whatonu leo ta mai Samoa. Ia whalitua ia Sarah tani elu kureta mai au kilani. Ia malisunga le ni awa. Paulo ta funa e mai Melbourne. Ia manuia lava lene yaso nisi wale. Ia me whalitua ia te sa ye whata mai au kilani. Ia. May the Lord bless you all. In Jesus' name, amen.